ربما في المقدمة حبيت نذكر حاجة مهمة وخطيرة. إيه هي؟ هي الغفلة عن النعم المألوفة. D acu lmeɛna-is? Yiwen ma yesɛa yiwet n nniɛma, tella, tella. Ur s-yettak ara lqima, puisque tella. Puisque tella. Tura, matalan, ḥerrek afus-ik, normal. Ḥerrek aḍar-ik, hḍer, sel. Nniɛma-agi llant. Puisque nwulef-itent, uɣalent ur sɛint ara lqima, aṭas n yemdanen, aṭas. Ur s-fkin ara lqima i nniɛma-agi. Melmi ara yissin lqima-is? Ma truḥ. Ya ḥasra. Mi iruḥ ad yekker, ad t-id-iḥbes l'hernie discale. Ruḥ rrek. Din ad yissin lqima. Mi yettwali lɣaci leḥḥun, ad s-yini, subḥan Allah, lliɣ ula d nekkini am nitni, s tezmert-iw, a lxir a rrbeḥ, mi jamais ḥmideɣ Rebbi fell-as. Normal. Ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ ad leḥḥuɣ, وهذه مسألة خطيرة جدا. Yakk nniɛam, ad teččeḍ lqut, lqut, ad teččeḍ, normal, ad tfeẓẓeḍ, ad d-iffeɣ normal, la vitamine وكذا إلى آخره. Mbeɛd tafeḍ iman-ik truḥeḍ ɣer beyt lxala, ma sha Allah, niɛma. Win yebɣan ad iẓer qimat n nniɛma, ad iwali imuḍan, d aya. Ad iruḥ ugad msakit s ipuciḍen, ẓram kullec. Wa s la chaise roulante, lkursi lmutaḥerrik. Subḥan Allah, tettban-d lqima n tafat, akken si d-yusa di lemtel, sin umedyaz, tettban-d lqima n tafat, ma k-iwwet wugur n ṭṭlam. تظهر قيمة النور في الظلام حينما يكتنفنا ديجور الظلام. Tecfam yiwen lweqt ulac lehwa, ulac. Dinna nissin acu lqima n waman, acu. Tura, lḥemdullah, Rebbi iserreḥ-d i waman, a lxir a rrbeḥ, yerna biqader, fi surat Lmu'minun, laya 18. وأنزلنا من السماء ماء بقدر. Heureusement, biqader. Xaṭer lukan ad d-iserreḥ Rebbi isaffen seg yigenwan, bqa ɛla xir, kullec iruḥ. D isaffen ad ḥemlen. Ẓram anda llant lfayaḍanat, anda llan, bin qawsin, surtout anda lɣaci bennun deg wasif. Ifellaḥen, ifellaḥen kan, fellaḥi kan, akini asif, yessen laṣel-is, yettuɣal ɣer laṣel-is. D awal i ssnen akk medden. Mi ass-agi yella ṭṭmeɛ. Ma nwala yeqqur wasif, ad nexdem deg-s lbaṭimat, les lots, acḥal i yenzan. Wali anda tebɣiḍ, bla ma bdiɣ-d lwilayat, teẓra-tent yakk. Yakk anda yeḍra uxeṣṣar, bnan deg wasif. Asif mi d-yeḥmel, ad s-yini nekkini sɛiɣ abrid-iw. D win kan ara tebɛeɣ. Ma ufiɣ-n lbaṭima, teɣli. Ma ufiɣ-n tiqenṭert. Bon, tiqenṭert ma telha, labas. Mi yella pipri, truḥ. Ma ufiɣ-n lɛibad, yečča-ten wasif. Kulci yečča-t wasif. Yeḍra uxeṣṣar d ameqqran, acu n ssebba? سوء التخطيط, yir ṛṛay. U qqaren s teqbaylit, yir ccɣel yettgalla di bab-is. Yekfa wawal. رغم أنه tura tella leqraya, ijenyuren, makatib ddirasat, kulci yella. Mi d ṛṛay, ṛṛay ur yettnuz ara di leswaq. Qqaren-ak zik yiwen steqsan-t. Nnan-as, "Ad k-nefk ṛṛay neɣ ad k-nefk adrim?" Ini-as, "Fket-iyi ṛṛay." Ayɣer? Ini-as, "Xaṭer ṛṛay yezmer ad yawi adrim. Walakin adrim ur d-yettaɣ ara ṛṛay. Ulac ssuq iznuzun ṛṛay." لذلك المتنبي أبو الطيب، كبار الشعراء، شاعر الحكمة، yenna-d: "الرأي قبل شجاعة الشجعان هو الأول وهي في المحل الثاني." Bac kan ad ɣ-d-yini d acu yeswa ṛṛay. U d ayen tettwalim daɣ ay atmaten. Ugad yecfan ẓran. Imukan llan d akal, lebḥayer, leǧnan, lxir rrbeḥ, kulci yella. Tura yeẓẓad d abiṭun. Ikfa ccɣel-is. Xaṭer les solutions faciles. الربح السريع, c'est normal. Ma yeẓẓa baṭima, abaṭima ad yali, ixxamen, إلى آخره. Yexreb akk lḥal akk. المهم, ماناش بخير. يعني، بالمختصر المفيد، لسنا بخير في مجال التخطيط، سواء في العمران، سواء في حماية البيئة، l'environnement، سواء في استثمار النعم، nniɛam-agi i ɣ-d-yefka Rebbi. السدود, ilaq ad ilin, aman Rebbi yenna-d: وأنزلنا من السماء ماء بقدر. سورة المؤمنون، الآية 18. Walakin nekkni ay atmaten, ilaq ad nissin qimat nniɛma. Ma nessen qimat nniɛma n lma, ad neḥrez aman, xaṭer d nniɛma tameqqrant. Ma yella ur nessin ara lqima-is, ad nefk deg-s afus, التبذير بكل أشكاله. ثبت في السنة النبوية أنه yiwen lukan ad iruḥ ad yaɣ luḍu di lebḥer, di lebḥer, ad yaɣ luḍu, ilaq yeqtaṣid deg waman, mačči ad yettbeddir aman. Ih, d lebḥer. مع ذلك, Nnbi عليه الصلاة والسلام a ɣ-isselmed u a ɣ-isseḥfeḍ amek ara nexdem l'économie, الاقتصاد deg waman, ulama di lebḥer, ad nettaɣ luḍu si lebḥer. Walakin, ass-agi tettwalim, sans commentaire. Normal. Ulama yebɣa ad yessired umdan ṭumubil-is, ad iserreḥ i ṛṛubini, ad t-yeww ileḥḥu s ttawil-is. Normal, إلى آخره. Muckila. Ilaq ad nẓer belli سنحاسب. Xaṭer نعمة من النعم, نعمة من النعم i ɣ-d-yefka Rebbi, بل هي من النعم الجليلة التي نحن في أمس الحاجة إليها.